Hnub no yog poj niam hnub na, hnub xiab 8 hli 3 na, peb tab tom ua tau zaub mov tiav hlo na, ib pliag nkaus no ces peb yuav noj ntag os. Peb tsis muaj dab tsi ua peb lam noj li no xwb ne, sawv daws lam saib na. Peb cov no mas yog cov txiv tsev na, cov txiv tsev zoo nraug tshaj na. Hlub tus niam tsev tshaj plaws, ua zaub ua mov tseem tus niam tsev nyob, tus no tus hlub tshaj, tab tom thaij duab tseg tau saib tias ib xyoos muaj ib zaug xwb na. Tshaj, miv los nyiag nqaij lam ntaus miv na. Lom zem tshaj plaws tiag. Hnub no mas muaj ntau yam qab heev. No cov niam tsev tab tom daus zaub los ntag na. Hnub no mas lom zem tshaj plaws na. Tsis muaj dab tsi yuav thuam tau na. Pom kawg pom kawg tab sis ib pliag yuav pom xwb. Coob tshaj plaws cov niam tsev. Peb tab tom ua, hnub poj niam ntiaj teb hnub peb tab tom ua zaub ua mov txhua nrho, tiav tag nrho na ces ib pliag nkaus no ces peb yuav noj ces ib pliag peb mam sib ntsib thaum noj mas cia nej pom cov niam tsev txhua tus na, peb zoo siab tag tshaj plaws li na. Hnub no peb kuj coob kawg thiab tiag, lom zem kawg thiab tiag. Muaj kev zoo siab ntau yam los poj niam ib xyoos muaj ib lwm ces peb ua li no na. Ces coj peb ib pliag peb mam xauj ntxiv na. Txog tab tom tiav na, qhov muaj vim pas tas los xaus li ntawd. Lom zem tshaj plaws. Hnub no yog xiab 8 hli 3 na, hnub poj niam ntiaj teb na. Yog cov niam tsev los zaum txhua tus tag nrho huv tib si na, coob tiag tiag. Lom zem tshaj plaws peb na. Lom zem tshaj plaws, coob tshaj plaws li na. Lom zem tshaj plaws cov niam tsev tag nrho. Lom zem tshaj plaws lawv mas, lom zem tsis lom mas lawv qw ntshu li ntshu xwb tsis muaj dab tsi pov tau li na. Lom zem tshaj plaws lawm. Hnub no poj niam hnub na, cov poj niam hnub no yog xiab 8 hli 3, poj niam ntiaj teb yog. Coob tshaj lawm cov niam tsev txhua tus. Lom zem tshaj plaws li na. Coob tshaj lawm. Cov no cov niam tsev na. Lom zem tshaj plaws tej zaub tej mov zoo li no xwb tab sis muaj ntau yam qab heev os tej no na. Tej no paj iab thiab tej no thiab. Paj txhua yam na, lom zem tshaj plaws. Ib nyuag mam mav hauv a. Lom zem tshaj na. No puav leej cov niam tsev tib si xwb. Lom zem tshaj plaws. Peb ntawm poj niam ntiaj teb hnub na, hnub no lom zem tshaj plaws yog ib hnub zoo tshaj plaws rau ntawm peb tsev neeg Hmoob na. Txawm tias nej ua tau zoo dua lawm los nej ho txhob thuam peb thiab. Ho yog hais tias nej tsis tau ua tau, es nej ho tsis tau ua txhua, ua ib hnub zoo rau yus tus poj niam no ces ho pab saib thiab pab xyaum pab kawm pab ua thiab na. Ua zoo tshaj tsis muaj tsis pov tau li na. Ces peb caw cov txiv neej los mus zaum hauv tsev lawm, cov zaum zoov, cov txiv neej nyob zaum zoov no na, cov no cov txiv tsev na. Ces hnub zoo siab tshaj plaws yog cia cov poj niam nyob hauv tsev lawm. Tus no yog txiv nraug aub xwb. Ces cov no yog cov txiv tsev na. Ces peb ua txhua li ntawd rau cov poj niam. Ces tshuav cov txiv neej ces ho zaum no, ho zaum no. Siab tshaj, txiv tsev txhua tus. Ua tshaj plaws na. No peb tab tom tuav cawv zom zaws yuav haus. Lom zem tshaj plaws tsis muaj tsis pov tau li na. Coob tshaj, peb mas xyoo no peb ua tau lom zem kawg kiag na. Lom zem tshaj plaws li. Tshuav tam no ib pliag nkaus rau peb mam los zaum ib txhia ntxiv thiab. Lom zem tshaj plaws lawm. Tsis muaj tsis lom zem tshaj qhov no lawm. Hnub no yog poj niam hnub tab sis peb muaj ib hnub lom zem tshaj plaws li. Txhua tus puav leej lom zem tag nrho li lawm. Peb rov qab los saib dua. Peb lub neej txawv txawv, muaj cov txiv tsev tab tom muab khoom plig rau cov poj niam na. no. Khoom plig na. Cov no yog khoom plig na, ntawm poj niam hnub na, tsis muaj dab tsi, lam muab ib pob qhab noom coj los ua khoom plig, ua kev zoo siab rau cov poj niam xwb. Nej txhob tu siab thiab txhob nyuaj siab thiab os. Tshaj plaws. Haus ib khob ke lawm, nej haus khob ke. Haus khob ke, poj niam hnub haus khob ke. Tsoo khob txuas ntso mas. Tsoo khob txuas tus tsuag tsuag. Tsuag mas. Haus tsuag tsuag. Haus mas, haus mas. Haus mas, haus mas. Haus ib lwm rau poj niam hnub. Lom zem tshaj plaws lawm. Cov poj niam lawm, siab tshaj plaws. Haus ib teg rau mas tso sab tod. Haus tsuag tsuag mas. Zoo siab tshaj plaws. Haus na, haus na. Haus meej kiag, haus meej kiag na. Lom zem tshaj plaws na hnub no. Lom zem tshaj plaws, hnub no peb tsis muaj dab tsi noj. Lom zem tshaj plaws na. Cov no ib txhia ntsuag iab zaub na. Nqaij ntses na, cov no nqaij ntses thiab na. Txhua yam muaj ntau yam tshaj plaws na. No sab tom no, cov niam tsev no coob tshaj lom zem kawg na. Twb pib noj zuj zus ntag na. Tus twg tsis pom tsis saib no khuv xim na, peb ua lom zem tshaj plaws os. Coob kawg na, hnub no peb muaj ntau qhov lom zem heev. Lom zem tshaj plaws li os. Lom zem tshaj plaws. Nej haus ib khob cov ua ke yom, kuv ua qhov movie no thiab haus ib khob ua ke cov poj niam hnub yom. Sawv daws, sawv daws haus, tsis yog ib tug haus, sawv daws haus. Sawv daws tsoo khob haus ib teg ke. Sawv daws tsoo khob ib teg ke. Hnub no yog poj niam hnub, peb cov txiv neej ua ib pluag mov no rau cov poj niam tab sis zoo siab rau nej tsoo khob ib ke haus ib ke lom zem na. Rau cov poj niam tsis nyob Nplog teb, nyob Meskas teb, tsis nyob Nyab Laj teb los peb puav leej pom rau cov no yog peb cov niam tsev no na. Haus, haus, haus zoo siab ib lwm saib lom zem tshaj plaws na. Haus, haus, haus. Muab tes ib lwm os. Muab tes ib lwm lom zem tshaj plaws na. Peb mas lom zem tiag tiag na. Leej tsis pom mas khuv xim na. Tsis tau saib na. Ces lom zem heev na. Hnub no zoo siab them lawm cov poj niam. Peb lub tsev ua tau cov txiv tsev khwv khwv ib hnub ua ib pluag mov los faib rau cov txiv tsev lom zem tshaj. Mov tsis pov tau li na. Hnub no ib pliag mas zaus tsis tau tau. Ib pliag rau. Tab tom lom zem tshaj plaws. Lom zem tshaj tsis muaj dab tsi pov tau li os. Lom zem tshaj li. Kwv tij na, sib ntsib li no xwb. Caw peb sib ntsib no xwb, sib ntsib rau lwm lub xyoo na. Kuv zaj movie los tas li no xwb os. Sib ntsib dua kwv tij phooj ywg. Thov rau poj niam nyob rau, ua poj niam nyob rau ntiaj teb no tsuas yog muaj ib hnub zoo siab tshaj plaws mus rau yav tom ntej na.